لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وعجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا صدق الله العظيم. Tahun kampung Dina emang jen pernah. Cuman macam mah. Sajen serem mul. Sajen serem de remai. Kampung warlawar ngari pahe kocak serem. Dambe Ki-O din kayak Abdullah. Tak ada nyaman orang bini Dina dia. Saat keluaran malam. Cuman mon setia. Macam orang bini Dina dia. Tan dia rasa todur sekali. Apa pikir bener gila karena nih. Apa boleh? Tolong. Siapa jimu? Mas beda seorang orang minta tolong bejerin. Ayo, entare. Ayo. Takut beda apa? Ayo. Apa mas sebetulnya? Assalamualaikum Tat. Waalaikumsalam. Sampean nih? Lagi ini ki. Ki mesti motor nih. Lagi. Engki Tat, engki. Aduh ya Allah. Berenap macam begabek aku ti perlu sampean. Engki. Oh, engki. Mati motor ki guru. Butuh melolo. Pernah apa ki sampean ki? Tat. Napa ki? Malam mah gula sarang ngemol kaya. Ngidi ngaki suara orang minta tolong. Oh, engki. Pas bi gula sarang ngemol kaya entai deh Tat. Pas subung panapa?
Kenapa mungkin ini kesetan kita? Oh, engke. Sestona percaya dek perkara se goib, akatia jin, setan, malaikat, nikah hukum wajib. Karena songkun Allah Subhanahu wa taala suka goib. Nah, tapi kalau ban sampean nikah tak oleh norok tipu daya setan. Karena lah jelas dalam Al-Qur'an paringon yang sana Allah Subhanahu wa taala wala tattabi'u khutuwati syaitan. Tak oleh norok jalan setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Songkun setan nikah musuh untuk orang tia senyata. Terus dak napa tat? Mau kayak orang-orang semakin ni kese aturuk jalan setan kayak. Oh, engke. Engke tetap tak oleh. Karena mun kuluban sampean aturuk de jalan setan nikah bisa jadi kuluban sampean jadi orang-orang yang munafik. Apa? Macam tak somar yang betul di. Untuk apa ya? Dulu. Yuki kan. Allah. Wah, macam soal Nabi. Beda apa ya? Bi, apa Bi? Bi, cek Bi. Kau kita somar, semata ya abang. Aku ketela itabang pati na kiya. Ya ku gak ustad cuma semate abang. Cak aju ustad. Ben pole mimpi je kan pengen tidur. Cek ambil kursi. Tapi aja macam nyata sih. Udah. Kakek paspor aja ke mimpi. Udah mau tidur.